Kua tīmata ngā mahi hei whakamōhou ake i te waka o Tā Hekenukumai Busby, arā, i Te Aurere. Ko te whāinga ia o roto i tēnei whakahoutanga nei kia ora tonu te mātauranga whakatere waka nā Hekenukumai tonu i whakaara ake. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. He rā hou, he ara hou. So we've got 32 whare. E maranga nei rā waho ngā pou o te kapehu whetū. Te whakamana i ngā kōrero a Tā Hekenukumai, ko koia ko tōna wawata kia ū tonu ana ki te kaupapa, ā, horekau ia ki konei engari toe tonu ana te mahi. E whakaora ana ngā kaumoana o Te Aurere i tō rātou waka, mā te pīkau i ngā tikanga tuku iho. Me whāngai te kaupapa nei ki wa tātou, ki ngā taitamariki o ēnei rā, kia ū tonu ai tēnei kaupapa i waenganui i a tātou. I tēnei wā ki te tango i te peita, ki te kāpia. Tae mai i runga anō i te whakaaro, i runga anō hoki i te tono o taku pāpā, me ētahi o ngā rangatahi o tō mātou rōpū waka, kia whakarauora i ngā mahi, ngā mahi waka o roto o Te Tai Tokerau, Muriwhenua. Tera te mea i nui rawa atu ki ahau nei ki te, ki te arahi i to tātou nei waka e Te Aurere, ka hoki atu ki roto i te moana ai. Hei tā te Toihau o te Tarahiti o Hekenukumai, Kāpene hoki o Te Aurere, ko te oranga tonutanga o te waka ka tau ki runga i ngā mahi tiaki. Ko Te Aurere waka e timatanga nga kaupapa waka haurua i roto i Aotearoa. Nō reira, ka mānu anō a tērā atu tau pea. E mana ai te kōrero, whatungarongaro te tangata, toitū te whenua, toitū hoki ngā mahi. Harata Brown, Te Karere.